Ҫӗрулми космосра ҫитӗнтернӗ пӗрремӗш пахча ҫимӗҫ. Ӑна тӳпере 1995 ҫулта ӳстернӗ. Ҫӗр ҫинче те ҫӗрулми чи анлӑ пахча ҫимӗҫсенчен пӗри. Халӗ шӑпах ӑна пуҫтармалли вӑхӑт. Республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра 6000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинчен пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Мураты ял хуҫалӑх предприятийӗ ҫӗрулмине 160 гектар ҫинче ӳстерет. Пӗлтӗрхинчен 60% ытларах ку. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑра тахҫантанпах ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна Мурманска ҫитиччен ӑсатнӑ, ҫар чаҫӗсене тивӗҫтернӗ. Ҫӗрулмине лартнинчен пуҫласа пуҫтарса илесси таранах механизациленӗ. Паян хирте 3 комбайн ӗҫлет. Тӗттӗмленсе килни чӑрмав кӳмест вӗсене, ҫавӑнпа та ҫумӑр ҫуманнипе усӑ курса ҫӗрлечченех ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр ҫӗрулмине тухнӑ 28 августа. Вот паянхине куна, вот миҫемӗш кун кӑларап эпир уже, получается, 18-мӗш кун. Вот 18-мӗш кун, пирӗн халь тепӗр 35 гектар юлнӑ паянхи куна. Ну, тепӗр виҫ-тӑват кун, все, эпир улмапа ӗҫ пӗтеретпӗр. Вӑтамран тухӑҫ пӗр гектартан 300 центнер ытларах, 1300 гектартан 500 гектарӗ шӑварӑнать ку хуҫалӑхра. Кӑҫал ҫумӑрсем ҫунӑ пулин те ҫӗрулми уйне пӗр эрне шӑварнӑ. Танлаштарсассӑн шӑварман тата шӑварнӑ хирсем пысӑк-и уйрӑмлӑхӗ? Ну, шӑварни ҫинче мӗн уйрӑм сразу 100 гектар, 100 центнер хутшӑнать. Комбайн ҫинчен ҫӗрулмине тӳрех сортлама турттараҫҫӗ. Кунта ӑна шултӑрипе вӗтти ҫине уйӑраҫҫӗ. Вӗттине тӳрех Пӑрачкава крахмал тума ӑсатаҫҫӗ. Унта пӗр килограмне 3 тенкӗ ҫурӑпа йышӑнаҫҫӗ. Шултӑрине хальлӗхе сутма пуҫламан-ха. Ку хуҫалӑхра вырма вӑхӑтӗнче те хушма ҫынсем илмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малтанах тухӑҫа хиртен пуҫтараҫҫӗ. Унтан ҫӗрулмине михӗсене тултарса сутма пуҫлӗҫ. Коллективра паян 50 ҫын ӗҫлет. Ӗҫ укҫи вӑтамран 13 000 тенкӗ. Хуҫалӑхӑн тыр-пул хирӗсем те пур. Пӗрчӗллӗ йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ ӗнтӗ. Кӗрхисене акса пӗтернӗ. Республикӑра 267 000 гектар ҫинчен тыр-пула пуҫтарса илнӗ, 548 000 тонна тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Паянхи кун тӗлне Елчӗк, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче пӗрчӗллӗ тырӑсене пуҫтарса пӗтернӗ. 10 000 гектар юлнӑ ҫанталӑк ҫакӑн пекех тӑрсан икӗ-виҫӗ кунта ӗҫсем вӗҫленмелле. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра тепӗр эрне уяр ҫанталӑк пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрта комбайн пур хуҫалӑхсен каҫсерен ӗҫлесе иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илмелле. Мураты хуҫалӑхра ӗҫлекенсем акӑ 10 ҫул хушшинче ҫӗрулмине пӗрре те ҫӗр айӗнче хӑварман теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.